Imagina adentrarte en la selva valdiviana, un bosque milenario donde la niebla acaricia árboles gigantes y helechos prehistóricos. Aquí, senderos cubiertos de musgo te conducen a cascadas ocultas y la observación de aves como el chucao y el monito del monte. La cultura mapuche se vive en cada rincón, desde relatos ancestrales hasta rituales que conectan con la naturaleza. El viaje se completa con la gastronomía local. Platos ahumados como el curanto en hoyo y carnes de ciervo, acompañados de piñones y murtilla, deleitan todos los sentidos.